Kira lah. Buat babaturan aingnya, isuk po konten KWA project, tong poho like, comment, and share. Yang subreklin, Subscribe dulu. oh subscribe. Tong poho di tak, tombol kering na, pencet ada tumaha tumayar. Berakunnya sesatan, jadi buruk, kunyuk. Takang salah hidup juga, Gusti, agung. Yang saya tahu. Aduh. Dut, kopi. Dut, kopi atuh. Ngopi-ngopi kunyuk siya, dinyayo itu aja nambah lagi ke dalam syarat. Tinggal mas kan gitu. Teka bita sih ya. Galing-galing lah, sekasiku kita weh. Itu mana goblok balik weekendnya kayak bentuk untuk istilah. Aduh. Lagi tau bisa kayak minta lompatan ngariwukeun ngariwuntu deh teh. Mah goblok balik ke tadi ngariwukeun. Kenaan mang pasti ga bangsa tayong kos digebugan. Kunyuk siapa juga teh ngagandengkeun blok balik bagi ngariwukan kehen malah merdu. Mang hayang cager teu urang nyaho ubarna. Tapi naon kayak di barna. Ku bata beureum mang. Jadi kumahakeun kayak di jualan ya untuk ubarna batako beureum bah. Bisanya. Amang mah teu nyahoeun tah dagorkeun kana ieu. Oh, belum bisa. Pak boy itu aja tinggal nanti. Baik aku biar punya piting, mereka ngebuakan dia. Yo, aja ayo kita langsung aja dulu. Buat di kondisiku sih. Para buah. Mang bare buah. Baru pak jadi jin buah angkurat teh bawa itu, namanya butuh deh. Sarae da mang buah nage tos kalolot. Gak banget amang. Angkurat sih juga pada buah tah, mana ka aing tuh, cangkang nyari butuh tawaran buah, aing buah kan tengkorak tuh. Sana segitu mang. Lima beli bisi bade. Sugan ku bang orang menjadi ubat. Untuk teh, aing mau balik itu lah ini. Pansing aing ngeri untung buah gerokan tepuguh mereka mantau gitu. Sungut menirangu menikus buah ngora. Nasib ini tukang buah teh, kiungkul. Oh, tuh gaya mari lima. Cenggera cager teh tak diuntuk. Buah. Goblok geus buah buruk semut nage. Jadi ditemui nama buruk untuk. Kararaos. Kunyuk